Tanba ida-ne'e iha tabela. Kada pesoa iha nia modelu de kontajen. Ezemplu, funsionáriu sira ne'ebé maka mai kedas husi 2000 to'o 2017, iha lei ne'e dehan katak kontribuisaun, tanba lei seguransa sosiál ne'e hamosu iha 2017 mai. Entaun, 17 ba kotuk ne'e, governu responsabiliza hotu ba reforma ida-ne'e. Entaun, iha ne'e ha'u la sei esplika kada pesoa. Kada pesoa, tanba kada pesoa iha nia diferensa de kontajen. Pesoa ida ne'ebé maka Ne'ebé porsentu hira husi. Oke. Tanba ne'e mak ita ko'alia kona porsentu ne'e. Maibé saida maka ha'u akompaña husi esplikasaun señór Prezidente sesante, Seguransa Sosiál, iha momentu Aileu, ne'e iha Aileu. Por ezemplu, profesór sira ne'ebé maka durante ne'e manán 400 karik, sira-nia saláriu entre, sira-nia pensaun entre 390 ida hanesan ne'e. 380, 390. Katak menus de'it primeiru, menus de'it mak ida subsídiu ba tantu ba áreas remotas, muitu remotas, subsídiu transporte maka la iha, maibé sira-nia saláriu báziku ne'e kuaze menus de'it 10 ou 20 dólares. Ne'e kalkulasaun jerál hanesan, maibé kada pesoa atu, iha ne'e atu esplika, kada funsionáriu ne'ebé maka tama ba reforma ona, seidauk iha informasaun klaru kona-ba pensaun karik, ami iha diresaun ida, iha Komisaun Funsaun Públika, ou iha mós ekipa ida iha Seguransa Sosiál, atu bele fornese informasaun ba sira. Entaun, favór ida, mai ami, Komisaun Funsaun Públika, ou ba Seguransa Sosiál, bele husu ema kada pesoa, i sira bele hamutuk hodi konta kontribuisaun durante ne'e, i ikus mai bele hetan finalidade.